Murakoze. Je nitwa Norris Nduwimana, nkorera muri Radiyo Indundi Culture. Kino kiganiro gitunganijwe hasigaye iminsi 4 gusa kugira dushikire kuwa 26 ukwezi k'umunani uyu mwaka. Ico gihe imyaka 21 izoba irangiye neza mu Burundi hatanguye kuba perezida avuye mu mugambwe CNDD FDD murongowe uno munsi yari Petero Nkurunziza. Mu byo yashize imbere n'umugambi wiyamamariza ko ico gihe harimo umutekano n'ibindi, kunywanisha Abarundi, hakabamo n'agace kavuga ibyo kurwanya ubukene. Uno munsi inyuma ya kino kiringo giheze, tutabideshe ibintu bya ngombwa byankenerwa bitera bikena. Sinobidondagura, bamwe bari babivuze nawe mwabigarutseko, ariko akabazo naka hamwe umuperezida wa mbere yavuye mu mugambi wanyu ugaruka umuhisi Petero Nkurunziza, kuri iyo ntumbero yari yatanze yo kurwanya ubukene, mwomwishura iki umurongozi bw'uno munsi mufatiye ku bitigiri bitangwa n'abahinga mu by'ubutunzi berekana ko urugero rwo kuduga kw'ibiciro ruriko rurashika hafi 40%, tukaba turiko tuja mu ntumbero y'uko igihugu coba giteye imbere mu myaka iri imbere? Petero Nkurunziza ati umutekano, kunywanisha Abarundi, kurwanya ubukene, ivyankenerwa bitera bikena. Je nagomba ndababwire, umunsi uzobeshwaho no gusega ugaca uvuga ku kazi. Kera twaratizanye impuzu, umuntu afise urubanza yaza kwa naka ngo ntizi ikoti. Sinzi ko bamwe bakuze ivy'amakoti bagitizanye. Uraja ahantu ukabona wambaye neza, mugabo bakubajije wabikuye he, ngo nivyo, ngo nakaya ntiki. Uburundi je narose umwanya ukuraba mbega ibi bintu ko bibura vyahora bivahe. Kuva 62 twikukira, haheze imyaka 64. Je naravye mbe Uburundi bwabaho gute. Egome harigeze igihe kubera twari bwagwire, imodoka ntizari bwagwire. Nk'akarorero, amahera yinjira ava mu ikawa nko kuri Bagaza, harigeze kwinjira kurimwa itoni 42,000 zashoka hanze. Izo zarashobora kugura igitoro cose, mbere cararengako, kuko uwo mwimbu uravye n'abantu bari mu gihugu wari mwinshi. Ico gihe igiterwa c'ikawa cari igiterwa ca leta, ni ukuvuga ufise itongo umuntu akarishima yarashobora kuza kurima ikawa kandi ntiwavuga, agaca yimbura. Uravye rero amafaranga yagugwa mu ikawa yaca kwira ivya nkenerwa twari dukeneye hanze. Duca turagenda turibaruka, turagwira, turarondoka, kandi Imana yarahezagiye Uburundi. Ubu hoho hariho umuntu agiye, hariho umukenyerarugamba afise abana 24, yabyaye bane gatatu, abyara batatu gatatu, abyara babiri rimwe, abyara umwe rimwe, imbyaro 9, abana 24. Mugabo uko turondoka ntibijyanye n'ingene ibindi bica byiyongera. Tugiye kuraba rero dusanga kandi vraiment kubona tutabibonye kare canke abatwaye Burundi imbere batabibonye kare, dusanga burya tubeshejwe n'abanyamahanga ngo ifashanyo, appui budgétaire. Ugatekanya amahera uzokoresha mu gihugu, ngo ugategekanya muri ayo mahera azokoresha mu gihugu ayazova mu Bubirigi, ayazova mu Bufaransa, ayo bazoguha muri Amerika, ugategekanya gusega muri budget. Ugatekanya uti nzogenda nicumbagirishe, nicaye kwibarabara, nzane isahani bampemwo amahera make make, ibiceri. Iyo ni ingendo y'abantu badapanze. Reka twivuge, umunsi wose uzobeshwaho no gusega, nabivuze kuva kare, uzotera intambwe. Rero hageze yuko tuvuga tuti ibi bintu byatuzingamitse, kanyisha tubihindure. None uteye igikoti kugira kimere kizana amababi gitangwa gukaba. Ugiteye, ugitera ari gitoto, kirakaba, kimaze gukaba kikarondera ingene kizana imizi hariya mu ivu, kaca kizana amababi. Muga kizanye amababi, mu mwanya mutoyi uca usoroma isombe, mu mwanya mutoyi ubagaye uca utanga kurya imyumbati ya mbere. Niko rero iyi résistance yacu imeze. Tuba tuti ko dusega dusonze imyaka 5, hanyuma tuveyo tuvyibushe. None ikawa twongeye itoni 11,000, 12,000 ku mwaka, imiliyoni 80 z'amadolari ku vyahoraho mu myaka 2, tuvuze turi ku kivi. None mu myaka 5 tuba tugeze? Nabivuze nti icyo tutemera ni uko abantu basega, bagenda ahantu ngo turaseze. Icyo dushobora kugira ni ugusaba ingurane, kuko iyo usabye ingurane bavuga uti: "Mimi mfanyakazi nitalipa." Muga ntitugende ngo ducike amaboko, kuko n'umuntu amenye gusega, urabona nk'iyo umenye gusega, umuntu yahora aguha atakwibutse, hari igihe umutelefone ngo ka kantu kutagasunitse akahi nakiwawe ni yega nimwe nibinyene. Nico gituma agenda kubwije ukuri ke turaremye, turabona ko biriko biragenda neza. Ibindi bikorwa tuguma dukora kugira ngo ejo harushirizeho. Nimba ari igitoro, tukaba tuvugana tuti murabe, nk'ubu twavuze tuti iyi kawa yose amahera azovamwo tuyipoteke, tuzoronka igitoro, kuko ni twari mu mugambi twavuze tuti dukeneye ko igitoro kirihwa ni kawa.